Cultural Festival ekhoyo namhlanje. Ndinekaziyazi esimakolweni, sizozixelela ukuba bangoobani, benza ntoni. Igama lam nguSinothando Sipiwe. Ndihlala apha eBizana noMnaco. So apha kwi-festival sonke sizoperforma, senza i-performing arts, idrama under ikhampani iGqeka Entertainment. So bese apha eCasino 54 So ndi-acted by ancestor. Yeah, Jesus, yeah. Ndinguthandiswa Ntetane Amso eBizana from Manzanini. I-character yam nguZwelinzima, i-ancestor. So nje ndisupport beNgqika Entertainment. Sizela kaKhosan sizoperforma our Your thing, your thing. Baphepha, umbuzo wethu namhlanje uba yintoni oyithandayo ngoba uliMpondo, njengoba uliMpondokazi, yintoni oyithandayo? Ebumpondweni thanda language yakho, yabona laa mntwana, laa mntwana lakanyana, ndithanda nje nesinxibo sakho, like into yamaMpondo is very entertaining, like idance yakhona, ilanguage yakhona, nabantu bakhona, like banale energy. Yes, like that's why I like amaMpondo. So mna emaMpondweni ndithanda indlela esithetha ngayo. Sodwa nje amaMpondo nje, just amaMpondo, esinxiba ngayo nje, so uzonxiba kanje athe qala kaloku gosh semaMpondweni nathi. Kuhle, usixelele zanizova nje uba lo Mpondo yintoni. Mna ndithanda everything about izinxibo, like ilanguage, yonke into nje. Senziwa ngoku sisazibonisa nesidala sethu, yonke into, so kumnandi nje. Kulula guys, silapha eBizana Cultural Festival kuwo.